Pamiarsa, Petruk, tokoh legendaris drama gong lawas, kajantenang kadadosang masolah ring Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsane mangkin. Indike inucap katugesang olih Pesta Kesenian Bali, Profesor I Wayan Dibia. Silih tunggil kurator Pesta Kesenian Bali, Profesor I Wayan Dibia nugesang, ring sajeroning parikrama ageng indik panglimbakang budaya Bali inggih punika PKB, nenten wenten nglarang tokoh legendaris drama gong lawas inggih punika Petruk, utawi kawentenan sanggar sane nagingin sesolahan ring PKB. Paiketan dane wantah ngelingang majeng samian pamilet sane nagingin materi PKB, mangdane sida ngemit uger-uger sane kaunggahang tur mamargi, mangda PKB puniki sida kadadosang genah utawi panggung seni budaya sane luur. Dan arahan kepada pengisi acara, saya selalu menekankan supaya menghindari terjadinya aksi-aksi jaruh, lalu buduh, dan memisuh. Karena ketiganya itu dianggap sebagai satu hal yang mencerminkan tontonan yang tidak sehat. Karena di zaman-zaman lampau itu nggak ada seniman yang sampai memisuh di tengah kalangan. Karena itu bisa merusak suasana pertunjukan, su bahkan saja. Jadi itu kita sampaikan untuk semuanya, bukan untuk satu grup saja. Dan berkali-kali kita lakukan. Nah, buktinya kan joget bumbung. Joget bumbung di dalam PKB kan nggak ada yang sampai jaruh itu. Itu salah satu yang kita, apa, jadikan contoh bahwa mereka mendengar apa arahan kita. Walaupun di luar mereka masih ada, tapi di forum PKB yang kita anggap sebagai forum seni yang menampilkan puncak-puncak seni budaya, itu mereka lakukan tertib dan kita semuanya merasa enak nonton. Itu yang kita maksudkan, supaya apa yang tampil di PKB itu menjadi tontonan yang memberikan tuntunan. Samaliha, tim kurator PKB ngicenin selah tur galah majeng makasami angga seniman antuk nglimbakang seni, ngembasang karya, nanging kantun anut ring tata titi susila miwah adat budaya sane mamargi. PKB kaaptiang sida kadadosang genah ring sajeroning ngicenin tuntunan tur imba majeng kramane ring sajeroning makasenian. Juliana, Bali TV.